Салам алейкум, аланла. Аслан къарнашым, ма сени аманатынг. Ма бу Кърымшамхалланы кешенелери, аты алайды дейле. Ма къарагъыз, не сыфатда туралла. Оюла, чачыла, джарыла барадыла. Ол бири, ма бу экинчиси. Алайды. Кёремисиз? Ма анда да энтда бири бар. Сагъат аны да этейим. Ма бу энтда бир кешене. Эм мийик бу болур. Ма къарагъыз. Къалай оюлуп турады. Кёремисиз? Бу, къалай айтайым, миллетни культурный, исторический наследиеси. Бу ата-бабаларыбыздан къалгъан. Быллай затланы башха миллетле, акъыллы миллетле сакълагъан этелле. Байлыгъыбыз деп. Бери къарагъыз. Къалай оюлуп барады. А бу джаны сауду. Ол былай да джарылып, кёремисиз? Башха миллетле быллай затланы сакълагъан этелле, къоруулагъан этелле. Не ючюн? Белги болады. Буруннгудан бери биз былай джашагъан этебиз деп. Бу джерле бизникилелле деп. А бизде уа. Ма оюлуп бара. Бир 5-6 джылдан бу саулай оюллукъ болур. Суу джууп барады. Чачылып барады хар заты. Ма бу да бир кешене Кърымшамхалланыкъы. Ма анда экинчи. Ма бу ючюнчю. Былайда бир тарихчи джашыбыз айтады. Тукъумну башлагъанла, орусча айтыргъа, основатели, ма аллай мюйюшлеринде ташлары болгъанды деп, ала сыралгъан джерде, кешенеледе, ма бири ол. Ма анда да, арлагъыракъда тёртюнчю, ол эм мийик, биягъында кёргюзтгеним. Ма былайда да бирини энтда кесеги къалып турады. Сагъат чыпчыкъчыкъны иейик да, башындан да алып кёрейик, Аллах айтса.